Odõnni Koljev on siis pidanud ilmselt profina 7, no MMA-s amatöörmatsi praktiliselt ei eksisteeri, olgugi et mingi liit on tänaseks olemas. 7 matši, võitnud nendest 6, knockoutiga 2. Sinine MMA puhul ilmselt läheb knockouti alla ka alistus, kägistus. Seda küll, jah. Ja tuleb tunnistada, et stiililiselt väga sarnane ka meie Alek Tšeikole. Tema lemmikstiilid siis tulnud juuda taustaga ja ise peab lemmikstiiliks Brasiilia Jiu-Jitsut. Aga nüüd. Alek Tšeiko puhul võib rääkida kindlasti väga suurest kaalukaotusest, kui ta alustas oma profikarjääri raske kaalus kuni 93 ja enam kilogrammi. Palju ta reaalselt selle hetkel kaalus, ma ei tea, kas ta päris 100 ei olnud. Ja siis on ta tulnud kaalult alla ja on pidanud matse 77 kilogrammist. Ja kujutate inimesed ette, kui palju see kaalu kaotus tähendab. Ja tänaseks on ta leidnud siis keskmise kaalu, et on ta nende kaalu kaotuste kaotanud oma jõudu, teravust, kiirust. Ja ta on leidnud siis enda jaoks sobiva kaalu ja selleks on täna 85 kilogrammi. Tema siis samamoodi taust on tal maadleja taust. Vabamaadlus siis... Ja siit tulemas siis mõlema mehe nii-öelda senine võitlusrekord. Odane Koljev teie ees siis 7 võitlust, 6 võitu. Temale kuulub 11 fighti, 7 võitu ja 4 kaotust. No Alik peaks olema nüüd tahtmis täiesti täis, kui seda nii saab öelda. Tuleb ta siis kahjuks kaotuse pealt, kus ta 77 kilogrammi kaalus siis tegi matši ja pidi selle vaatlase paremust tunnistama 6 aega tagasi Tartus. No nii võistlejad lähevad siis keskele. Siin suur võimalus, et näeme maas võitlust. Mõlemad mehed peaksid selles väga tugevad olema. Ja tuleb tunnistada, et Alek Tšeiko on maasvõitlejast päris korralikuks püstivõitlejaks ka saanud. Olen ise näinud rajuüritusel siis tema nii-öelda knockouti, kus ta siis vastase... Löökida rahaga vist. Jah, kohe matsi alguses siis pani puhkama. MMA's on siis see kihvt asi, et me ei näe sellist asja, et loetakse numbreid. Kui kohtunik peab sekkuma... siis ta sekkub lõplikult ja siis on match läbi. Või siis on mingisugune muu tehniline probleem. Üks asja on kindlasti see, et tegelikult ring ei ole väga sobiv koht MMA matchide pidamiseks, et siin on alta lahti. Maasvõitluse käigus võidakse läbi välja siit liviseda. Tundub, et mõlemad mehed on üsna rahul vähemasti esialgu püstivõitluse ja nii-öelda boksimise, ehk siis... Ja kuidagi väga rahulikult läks proovima isegi seda asja. Natuke liiga rahulikult, et seda oli juba kilometri kauguselt näha, et pelglane tuleb sellise põlvelöögi üritusega. Odinil on vist väikene pikkuse eelis, kui ma õigesti näen. Pikkuse eelis peaks olema iseenesest. Siit oli... Ja tegelikult kasutas selle ära ka täiesti. Nende pikkade kätega proovis on... Aga ei jää võlgu Alik. Ta küll ei tabanud võibolla, aga lendas nende kätega ka väga ohtlikult sisse ja näitas oma ohtlikust. Aga mõlemad mehed on praegu alustanud luuraval. Ja esimest maha viimist katset siis üritab Alik. Oi. Ja nii kähkune lähtnud siin. Nagu ma ütlesin, kohtunik sekkub ja kohtunik sekkub ühe korra.
Ja see match on lõppenud kaaliku kaotusega, kahjuks kiire kaotusega, nokaudiga. Jah, selleks ei olnud rohkem vaja, kui korraks ainult oma kaitse nii-öelda alla lasta. Õige löök ja nagu nii nägite, mees kukkus nagu niidetud. Kahju loomulikult. Väga kahju. Taaskord me peame tunnistama, et ei ole võitu koju tulnud. No kas järgmised mehed? Järgmised mehed äkki teevad ja toovad seda. Ja muidugi Aalik Auks tuleb öelda, et, et ta on ise öelnud siin vahetult enne, enne seda Explosioni üritust, et ta ei otsi omale lihtsaid matche. Et ta üritab alati leida tugevaid vastaseid, et ise areneda. Ja ühest kautusest õpid sa rohkem kui ühest võidust. Nii on alati olnud, nii ta alati jääb. Pole midagi öelda, Baudin oli väärt võitleja, tubli Belgi esindaja. Tegi oma töö hästi, oma teravate kätega nõeles. Jah, ja ega seal ei ole midagi teha, see paraku püstivõitluse osas on see, et ei tohi ennast ära unustada. Tohi ennast kaitsti jätta ja kindad on sul ka tunduvalt vaiksemad ja seal on see kaitse liikumine veel tähtsam. Boksikindad tõmbad ette, on sul pool pead, siin kaitsud MMA kinnastega see nii ei ole.